قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Яшлар, сиз кураш йигитлер арадан тайып гетип, охуп болмай, осал охуй, бирлер арайына арив охуйгъанлар да бар. Сиз оьзюгюзню толу кюйде, полностью шу Къурангъа багъышласагъыз, берилсегиз Къурангъа, Аллагьу Таала сизге барыгъызгъа да бережек Къуранны. Къуран Аллагьны каламы. Дюньяда лап да сыйлы зат, яшлар, Аллагьны каламы Къуран. Дюньяда да лап да сыйлы зат, ахыратда да лап да сыйлы зат. Ахыратда Къуран лап кёп шафаат этежек. Адамны гюнагьы кёп болуп, дагъы мизан терезеге къургъан заманда жагьаннамгъа бармагъа тийишли буса адам, Къуран чыгъып йиберип, Аллагьгъа айтажакъ: «Есим Аллагь, шу Агьмат, Мугьаммат, Али, Вали атын айтып, шу адам, жагьаннамгъа сен тийишли гёрюп турагъан адам, мени гечелер охуй эди, гюндюзлер охуй эди, мени ичимде язылгъан затлар булан амал эте эди, намаз къыла эди, ораза тута эди, герти сёйлей эди, арив хасияты бар эди», Къуранда айтагъан кюйде. «Мен шу адамны жагьаннамгъа гийирмей, шугъар рагьмат этгенингни тилей эдим, Аллагьым», — деп, Аллагьу Таалагъа чыгъып, Къуран оьзю шафаат этип, Къуран охуйгъан адам женнетге гирежек деп гьадислер бар, яшлар. О саялыгъа Къурандан айрылма ярамай. Сиз тюшгенсиз дюньяда лап да яхшы ёлгъа. Къуран охуйгъан, Къуранны гёнгюнден уьйренеген ёлгъа тюшгенсиз. Шу ёлугъуз булан сиз юрюп турсагъыз, сиз дюньяда да насип, ахыратда да женнет талайлыкъ табарсыз. Оьзюгюзден къайры сизин атагъызны, анагъызны да, ини-агъа, къызардаш, эркъардашларыгъызны да женнетге алып гирежексиз. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам асгьабаларына сорагъан чы: «Билемисиз, — деп айтгъан, — дюньяда Аллагьны агьлюсю ким экенин?» Аллагьны агьлюсю дегенде, лап да Аллагьгъа ювукъ адамлар кимлер экенин билемисиз деген. О заман асгьабалар айтгъан: «Я Расулаллагь, билмейбиз, Аллагьны агьлюсю боламы дагъы?» — деп айтгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «أهل الله وخاصته هم أهل القرآن», — деп айтгъан. Аллагьны агьлюсю, Аллагьгъа лап ювукъ къуллары, Аллагьны лап да хас, отдельный бир айрыча сыйлы къуллары Къуранны агьлюсюдюр ва Къуранны билеген адамлардыр деп айтгъан. О саялы сиз Къуран агьлю адамларсыз. Дюньяда къараса историягъа, лап да уллулукъгъа етишме сюеген адамлар, Аллагьгъа ювукъ болуп, Аллагьны алдына даражагъа етишмеге сюеген адамлар Къуранны къуллукъ этип гелген. Гьали биз гьажгъа баргъан заманда онда Къуранны отдельный музейлери бар. Гирсенг, дюньядагъы халкъ, бир-бир адамлар Къурангъа нечик къуллукъ этген, къарап эсибизге геле. Яни тизив адамлар бар экен дюньяда деп айтып. Мисал учун, Мадина межитни алдында музей бар, Къуранны музейи. Ону ичинде бар бир Къуран. О Къуранны 32-33 йылны узагъында бир къатын гиши къолу булан тикген. Англаймысыз? Гьар гьарпын башлап бир нече йылны узагъында язгъан, чертить этген, араб адамлар тюгюл, пакистанлылар. Чертить этген гьар гьарпын, артда бир де намазы ёкъ кюйде бир инан да сукъмадым деп айтыла оьзю де о къатын. Намаз жувунгъан кюйде шу чертить этген затны тигип, бар чы гьали тигив булан этеген кюю язывланы, шолай этип алып гелип савгъат этген. Ана, оьзюню яшавун, жагьил яшавун, 33 йылын яшавундагъы багъышлагъан Къурангъа. Сиз гьали яшавугъузда бир 2 йылыгъызны, 3 йылыгъызны Къурангъа багъышласагъыз, сиз боласыз гьафизлер, иншааллагь. Гьафиз кимдир? Пикрусунда, юрегинде Къуранны гётерип айланагъан. Ходячий Къуран бола гьафиз адам. О саялы тюгюлмю дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадислеринде айтгъан, гьафиз адамлар Къуран къыямат гюн лап да бек гючлю шафаат этежек дей. Значит, Къуран шафаат эте болгъан сонг, юрюп айланагъан гьафизлер, сиз де лап гючлю шафаат этежексиз къыямат гюн, иншааллагь, ахыратда. Лап къыйынлы гюн. Адамны Бу дюньяда 60-70 йыл яшаймыса, ахыратда арты ёкъ, даим яшав, оьлмек де ёкъ. Даим яшап турма тарыкъ ер ахырат. Шо Арасат майдан адам женнетге барамы, яда адам жагьаннамгъа барамы? Она шо вопрос чечиле муну Арасат майдан. Шо ерде лап да къыйынлы гюню адамны, бары халкъ, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, бир малайик де, бир пайхаммар да къалмажакъ дей. Бар халкъ тобукъларындан туруп къалажакъ къыямат гюн. Шончакъы да къоркъажакъ, жагьаннамгъа барып къаларбызмы экен деп айтып. Шо къыйынлы къыямат гюн сизин атагъыз, анагъыз, къардашларыгъыз къыйынлыкъгъа тюшюп, гюнагьы да кёп болуп, ох, мени битди гьали гьалым. Мени уже жагьаннамгъа ташлажакъ Аллагь, абадил абад жагьаннамда яллап турмагъа тарыкъ магъа, йылан, акъарап магъа хавуп, инжитип туражакъ, жагьаннамгъа тюшме борчлу болуп турагъан атагъыз, анагъызгъа барып сиз къолундан тутуп, шафаат этип, гьафизлер, лап гючлю шафаат деген адамларсыз. Шоланы къутгъарып болагъан уланлар боласыз, эгер де охусагъыз до конца. Оьрегиз, яшлар, къолларыгъызны йибермегиз. Арив вакътисинде намазларыгъызны да къылсагъыз, Къурангъа да арив эдеп этсегиз, намазыгъыз булан тийсегиз, алгъан заманда, ачгъан заманда «Аузу биллагьи минаш-шайтанир-ражим» деп, аны Къуранны уппайт этип, мангалайыгъызгъа тийип, абур этип, арив япыракъларын ачагъан заманда бережный кюйде, бузмай, йыртмай Къуранны таза къолларыгъыз булан ачып, гьарисине бисмилла да салып, шу эдепли кюйде Къурангъа да относиться этсегиз, вакътисинде беш де намазыгъызны да къылсагъыз, авзугъуздан сёйлейген сёзюгюзню де герти сёйлесегиз, насгьатлар айтмай, ялгъан айтмай, гьар намазны артындан, гьар Къуран охума башлайгъанда да, Къуран охуп битген заманда да: «Аллагьым, магъа гьафиз болма сен кёмек эт, Аллагь», — деп, Аллагьгъа да сыйынсагъыз, яшлар, валлагьи, сизин гьаригиз, без исключения, мен ант этип боламан, барыгъыз да гьафизлер боласыз. Болугъуз, яшлар, гьафизлер, къаст этигиз. Биз, бизин къастыбыз, бизин мурадыбыз, целибиз, Жалалутдинни де, мени де, воспитательни, сизге шунда Къуранны гёнгюнден уьйренмеге онгайлылыкълар этмеге биз борчлубуз. Биз шуну бойнубузгъа алгъанбыз. Сизден де шу кепде жавап, отдача, ответ умут этебиз. Сизин отдачагъыз недир? Биз сизге этеген къуллукъгъа гёре, сиз де шу Аллагьны китабына къуллукъ этсегиз, шо дуа этеген заманда, заманда бизин де дуагъызгъа къошсагъыз, юртдагъы бары да Халимбекавул жамаатны да сизин ашатып, арив продуктлар берип береген эллери бар. Шоланы да дуагъа къошсагъыз, оьлген къабурлардагъыларыбызны да, айланагъан жагьилибиз, къартыбыз, эргишибиз, къатынгишибиз, къызыбыз дегенлей, юртдагъы Халимбекавуллагъа да дуа этсегиз, шу мадрасаны къуруп, арив шу гьафиз школаны ачгъан Калимат гьажи къатынгъа, уланы Темирлангъа, бир уланы Батталгъа, оланы оьлгенлерине, савларына дуа да этип, муна шулай турсагъыз, сизден дагъы бир зат да биз къаравулламайбыз. Только дуа къаравуллайбыз сизден, ва дагъы да сизден къаравуллайбыз. Сиз яшавугъузда бир заманда да унутмагъыз, Халимбекавул жамаат, шу Халимбекавул мадрасасында сиз Къуранны уьйрендигиз, даим шу Халимбекавул жамаатгъа дуа этип турсагъыз сиз, дагъы бир зат да сизден умут этмейбиз. Англадыгъызмы, яшлар? Шондан артыкъ зат сиз бизге этип болмайсыз. Бир керен дуа этип къойсагъыз, ай, бир вакътилер, валлагь, Абдулла гьажи гечинип къалгъан деп мен оьлген заман, яда муна Жалалутдин гечинип къалгъан деп, Жалалутдин, о гюнлер гелеген гюнлер. Шо тавушну эшитген заманда олтуруп бизге бир Ясин охуп табушдурсагъыз, она шо бизге лап да уллу яхшылыкъ сиз этип болагъан, яшлар. Ва лап уллу яхшылыкъ сиз этип болагъан, муна алдыгъызгъа салгъан цель, Къуранны гёнгюнден уьйренмек. Шону уьйренигиз, яшлар. Яхшымы? Оьрегиз, уялмагъыз, тартынмагъыз, етишмеген зат бар буса, аш-сув якъдан болсун, дарс береген къайдадан болсун, оьзюгюзге личный яшавугъузда бирев-биревню хатирин къалдырмакълыкъ болсун, любой проблемагъыз болса, гелип бизге айтсагъыз, иншаллагь, биз шо проблеманы чечме къабулбуз. Тек, только сизден бизин умутубуз, бирев-биревге инагъан эдепли, инагъа йимик эдепли де болуп, бирев-биревге иним, агъам деп айтып, бирев-биревню кепин де бузмай, шу Къурангъа да эдепли болуп, шу Къуранны гёнгюнден уьйренмеге къаст этигиз, яшлар. Яхшымы? Гьаргиз салма тарыкъ эргиши яшавунда бир цель, шуну мен этежекмен деп айтып, шо цельни добиваться этмеге тарыкъ. Муна сиз бусагьат салгъан целигиз, дюньяда сизин яшавугъузда ахырына чыкъмакъ учун лап яхшы цель, Къуранны гёнгюнден билмек деп айтагъан, она шону ахырына чыкъсагъыз сиз, къалгъан ягъыгъыз сизин оьзлюгюнден кюйленежек, яшлар. Англадыгъызмы? Оьрегиз, къаст этигиз, яшлар. Аллагь кёмек этсин, я Аллагь, сизге де, бизге де, сизин юрютмеге. Аллагь рази болсун сизин ата-анагъызгъа да, сизге бу гьафиз школагъа гьар якъдан, продукта булан болсун, харж булан болсун, гьар якъдан сизге кёмек этегенлеге де Барына да Аллагь рази болсун, я Аллагь. Шу Къурангъа къуллукъ эте туруп, шу Къуранны охуй туруп, шу Къурангъа эдеп эте туруп, Къуранны ичиндеги аятлар булан амал эте туруп гетмеге Аллагь барыбызгъа да насип этсин, я Аллагь. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь.